Kublai pi baro kini kilong ki kubor bam takasngi. Kamaukan raw Sohphlang Eco-Cultural Indigenous Society kalapan na patba bagan pelong ya ka Sohphlang Festival kabalai third edition ha ka san batkan tarik unopra arhajar arsan ha kalat Kharang Jongsha East Khas Hill District. Kumshi benta ban kentiu ya ki nongrep Sohphlang jongkathan maukan raw bat ka jelahi barok kawe. Desember sama April tinggi papan pagi kipai kiban wan sate festival wala kapor banti Sohphlang kala khaslen nian na kapor bagi cuti berbor kini kwa penting IP bapin sayo me Sohphlang tengi labu Sohphlang kata oro kiban sate festival pat kalau Sohphlang kami kena ada dua ide mata festival ban ma Sohphlang ban hele kemen ru yung ni umaran chung ki pai ba